Tsob niag ncaim toj no mas yog ncaim toj ntsuab, ntsuab nws lam liab me me xwb os, nws txi cov txiv mas noj tsis laib na, cov txiv mas txi tej lub tawv tawv xwb noj tsis laib os. Cov tsob no na, tsob no ces muab coj mus rhaub haus kho uas cov nws pheej ua poj niam dawb na, muab coj mus rhaub haus na. Thaum twg ua poj niam mas mam li rhaub os, thaum twg ua poj niam mam rhaub na, mam rhaub mam haus thiaj li lub tsev me nyuam qheb qhov ncauj li no tuaj mas txais koj cov tshuaj mas koj kho thaum ntawd thiaj zoo zoo os. Koj noj tshuaj maum tshuaj moos tshuaj Hmoob los kuj xij, thaum twg ua poj niam thaum twg koj mam li haus mas cov tshuaj no thiaj li qhauj rau hauv mas thiaj zoo na. Kuv qhia no rau nej, kuv twb haus dua lawm, thaum kuv mob kuv siv zog haus tshuaj tas hnub tas hmo, noj tshuaj tas hnub tas hmo tsis zoo li. Kuv xav tau kuv lub tswv yim no ces kuv thiaj li tos thaum twg kuv pem mev kiag ces kuv mam ua poj niam kiag ces kuv lub tsev me nyuam nws qheb rua qhov ncauj ua poj niam lawm ces kuv mam haus rau zoo tshaj li, kuv thiaj li zoo no mas kuv thiaj qhia rau nej no mas. Yog nej tsis txawj haus phib thi li ntawd ces nej haus npaum cas tsis paub zoo na, qhia no rau nej os.